Nkwateba mosubati yakorokwa? Rieta tinkoinyora ng'ina moke. Are ng'ina moke? Okay. Ah, hata you don't even need kong'orokia nonya kwang'orokia eside eye gochia aria. Oh, igo. Mwanche omorigereria o Kisii TV naende maega yokorora ase oyo nyagosira oenirie ase enka eria otamanyiri rieta igo tiga tomoroke nameless gose anonymous ase aakeretwe gose gotwomerwa negari ya super premium bono igo twaimokire gochia ase ensemo ya Chepilat gose Chebirate buna omogusi agoteba tochi konyora ng'ina moke bw'omwana oyo Sara oyio ogochia gotokonya gotoa chibicha na video na na amasakara ande onsi tonyore nonye na eulogy onye yarengeo printed ya amatanga ayio abwenerete koba ayaye korende akaba ay'omonto omong'ao. Igo ekero togoika oo toete korora ushahidi kweli ng'aki amatanga aya abangegete chibicha ng'aki rituko eri riabete. Nonya ense are ekero agocha korigereria orora ng'a igo ng'a nabo amatanga ane aya aariganetigwe ase enchera buna eye. Nomogano bw'ogokumia togenderete buna kobwatia na ande ake buna tokona kobwatia iga nabo eratoke inka nere omwana obaborete, nkwaigwa baria bakoeresa ng'a omwana otwomire iga arenge ang'e emiaka kumi na ine, kumi na sita, naende mbarenge babere. Onye yarenge January omwaka oyo, inka nere gusii igaa ya abana babo maybe bachiete keroka gose bagatomwa korwa keroka gochia metamaywa, omwana oyomo tamanyiri asare, onye oyio onde ande akochete inka akaoboa tateba nki kiaba, igo kamoranche monyare kobwata momanye ng'a omwana oyo otindekire ase enka eye nabe noyoino. Igo kwaigwa ng'a igo barenge enchera babere, lakini oyomo agatwomwa, agatwomwa kabwate shilingi hamisini koboko. Omogaka oria egento ataika gokwana ekero nare komochia mapema iga aeresa ng'a ande ake abana baria nkong'usana nabarenge gose igoro y'ebesa eye oyo abwate, ekero bang'usana noria aka ega akanyora otabanire gochia paaro gose osirairi ochire gochia paaro agacha gotwomwa oria agashtuka akagenda rioka tachieti gotenena buna bagoteba. Igo onye kere ng'a enka nere omwana atamanyekaneti asare omonyaroka aiga gusii na mono chinsemo echi iga, eneki ng'a mwatemire goaka oroboti moteme gotuka egere eche komanyekana ng'a ekero omobere oria oratindekwe korwa aria, nonya DNA nekorwa emanyekane ng'a noyoino. Igo tiga togende torarore ng'a ritang'ani ki amatanga aya abangegete. Chibicha chiroo, abairi barengeo, yaani in short onyore ebicha igoro y'amatanga ayio abwenerete koba aya Sara, lakini akaba ay'omosubati omong'ao. Twataya mpaka egetumo keria, Super Premium kwanza eri moto. Bwanyorire ekatagwa eye ekero togochia gokwana igoro ya Super Premium tindi koyetania. Eh.